ХӀара беш, хӀокху бешал суна дукха дезаш хӀума дац. ХӀара беш лелийра пайда хӀун бу? Баа а бу, сагӀина бала а бу, бохка а бу. ТӀаккха суна и доккха хӀума хета-кх. Цундела хӀара беш хан йоццушехь, мне 82 года, хӀетте Ӏуьйранна хьалаьцна бешал волавелла бен чу ца воьду со, беза суна хӀара болх. ГӀазкхийн маттахь я получаю от этого удовольствие. От плодового дерева. Цундела в 97-м году синтарш йийца я дӀа а йийна, сайн ма хуьллу дуй, сайн цӀа вуг нахе хатта а хууш шучунга, хӀокху хене ваьлла-кх со. Этим деревьям 25 лет. Ас хӀара беш хӀунда йийна? Йийр бахьара цӀа делахь чӀогӀа дезаш дара суна, у меня пенсия продвигалась, дело. Со пенсия хилча, хин хилча, вужа хилча, сагӀина бала хир бара, баа хир бара. Доккха хӀума дара-кх хӀара, Дала делла нап ду-кх аьлла хеташ, из этого расчёта. ТӀом болуш а после Первой войны, это кху хьераваьлла, хӀун леладо ахь бохушехь, хӀара саженец йийца а еза дӀайийна, суна кхунах доккха бертах даьлла, со хӀокхунах воккха а векху. Цхьа хаттар хир дара сан, да-нана дуй хьан? Хьан да-нана дуй, цунах лаьцна? ХӀаъ. Цара хьуна бина болу хьехам дагабогӀий хьуна, таханлерчу дийнахь даг чохь лаьтташ буй хьуна и хьехам? Сан дас-нанас бина болу хьехам, муха бара аьлча, уггар коьртаниг стагехь адамалла хила деза боху. ШолгӀа дерг наха санна кийрахь дог хила деза, яхь хила еза боху. Сан 16 шо кхаьччу хенахь, Сибрех долчу хенахь, подсобником стройке бала вахана со. Как малолетка, 6 сов бийсург болх ца бойтара. Хьан довлу цӀа гӀо, хьо жима ву олий, цигахь болчу куьйгалхоша дӀавохуьйтара. ТӀаккха дуьйна да, 16 шо кхаьччахьана дуьйна да, хӀокху хене валлалц. Сан чул дика нана хир яцара, хьан хетарехь. Сайна хетарехь боху дас, оццул суна дукха йийзаш яра, оцу нанас аьллачу тӀера ког ца баьккхина ас. И ду уггар коьртаниг суна гергахь. Вониг цхьаьллиг цхьа а хӀума ца аьлла сан нанас. Диканиг бен. Диканиг хӀун ду? Нахаца лулахь тарвалар, нахаца магар, хьайх безам ца байар нехан. И ду хьуна коьртаниг аьлла-кх соьга нанас. И цо аьлла цунна тӀера ас ког ца баьккхина-кх. Цундела тохара хӀара тӀом болабале со болх болчу хенахь массо а яртахь аьлла дуй хьаша вара сан. Ваъ, со веача веза а везаш. Нахаца тарвала веза, мага веза. И суна коьртаниг хета по сегодняшний день. Иштта и дагахь долуш хӀокху хене ваьлла-кх. Никогда в жизни цхьана стаге дуй харцо ца йийцина, сайгахь а ца йийцийтина. Шахди, а хӀинца оццул, 82 ду элира-кх ахь. А, да. И таханлерчу дийнахь и ца тоьу хьуна всё равно, и нана ца тоьу хьуна, хьайн дахарехь? А, Делан дуьхьа, ас дийна-м хуьлуьйтур яра. Сайн да хуьлуьйтур ма вара, нана хуьлуьйтур ма яра. А, но вай массо а вала везаш ву-кх, ранаш ю-кх. ХӀинца подряд уггар йоккханиг кхелаш ю, шолгӀаниг кхелаш, кхо йиш йоккха яра. ХӀинца цхьа бутт болуш кхозлагӀниг дӀаела. Вай массо а вала везаш ву-кх, и Дела ша воцург. Иштта цхьа бахьана воцуш дӀадерза дезаш ду-кх вай. Шахди, а беш тӀехь болх барий, дитинаш дийрий, и огород йийрий, вай Ӏадаташца мел доьзна хета хьуна? И суна чӀогӀа деза хета. ХӀинца хӀара беш ца йийнехь, саьрмасакх бен дагахь вара со. ТӀаккха саьрмасакх иза а пайда бу. ТӀаккха вайна ма-хаъара, кхуза хӀума ца йича ца йолу. Дийна волуш волу стаг. Кхуза ца яхь, шозлагӀа ян езий. ТӀаккха и туькана вахана хьаэца ахча хила ма деза. Ахь къахьоьгуш ца хилча, ахча нету. Стигала чу кхуьйсуш дац ахча, къахьега деза. Хьарал къахьега деза. Тхан дайшка кӀант хӀун элира аьлча, хьайна кху баха, йозанца хьуна болх бан ца хьахь, иштта хьацар дӀа а хьоьхуш къахьега деза. Ца хьоьгехь, хьо нахала вер ву хьуна валар. И ас хьалаьцна. Ас сайн берийн берашка болх бойту-кх. Баш хьо кхаьчча, хӀокху метте керта хьан ву-кх иза. Дан дийш долу хӀума дойту-кх ас. бусалба дин, цуьнан марзо и хьаийцийтина-кх ас. Ша верг маьждиге вуьйцуш ву, ламаз деш ву, марха кхобуш ву. Даже 8 шо кхаьчна волуш волу кӀентан кӀант. Бакъдерг дийцича, со дукха Ӏуьйранна хьалагӀотту. ТӀаккха армехь волуш дуьйна дӀа иштта Ӏуьйранна хьалагӀатта, и принцип хьалаьцна ас по сегодняшний день. ХӀинца сайн доьзал, оцу доьзал аьлча, доьзал, доьзал. Оцу кепара хьалагӀаттийта, къахьегийта Ӏамош ву-кх со. ТӀаккха хӀора беш гуьйна хӀокху дукха объём работы ю, хӀора чӀогӀа хала болх бу, хӀора бийзаш ца хилча, балур бацара, ма-дарра дийцича. ХӀунда аьлча обрезка юлло, тӀаккха маланаш детта деза, тӀаккха хьадаха деза, тӀаккха хранить дан деза, тӀаккха дӀадохка деза. Юха дина вале, юха обрезка, вот такая последовательность ю хӀокхуьнан. ХӀара бийзаш ца хилча, болх балур бац. ХӀокху беш тӀехь бохург ду-кх иза, хӀокху латта бохург ду, хӀума дийза деза. Хьуна дийзаш хилча, и хӀума не имеет значения, что именно. Хьуна и дийзаш хилча, цуьнан кӀорге хаьа хьуна. Ахь лелочунах и ма берт кхолу. ХӀинца хӀара Ӏежа дукха шадерш дуй? Да. Именно и Ӏежа де хӀун дагадеанера хьуна, кхин фрукта а ца йолуш? Вообще именно сад лело, а не бежан, уьстагӀ? Дела, и цунах дерг эр ма ду ас. Цхьана накъосто элира, валлахӀи, коммерческий сад ю-кх хьан аьлла. Дера юй. ХӀунда юй? Кхана Ӏуьйранна хьоьга йолург ахча деха ца ван, къахьоьгуш воллу-кх со. ХӀун, хӀара коммерческий, коммерческий, хӀара сад елахь, хӀара беш бахьана долуш, суна яа хуьлу, мала хуьлу, кога йогӀа хуьлу. ТӀаккха суна и доккха хӀума хета-кх. Из этого расчёта в 97-м году дӀайийна ю-кх хӀара беш. Делахь суна дӀабохка а хир бара, со Ӏанабала а бара, баа а хир бара аьлла. И расчёт йолуш бийна бу-кх хӀара. Сан и лачкъийна хӀума дац. ХӀунда аьлча сан болх бан хан яц, а рицкъ даккха тийш ма ду. Боьрша стаг считается охотник. ХӀара дуьне кхоьллинчхьана дуьйна дӀа. Он на охоту ходил, убивал дичь, привозил, иштта рицкъ латтавора цо. Цундела хӀинца в данное время охотник лалуш хета-кх суна, боьрша стаг, семенин бохург ду-кх сан иза. ХӀунда аьлча напта цо даа дезаш ду чу. Зудчун бага хьийза везаш вац. Я мала хуьлуьйтуш. Оцу берийн нехан хӀумане са а ца тосуьйтуш, са а ца туьйсуьйтуш. Иштта хила деза аьлла, иштта понятие ю-кх сайнаг. Шаьш в 97-м дийна эр дара, элира. Дитинарш. ХӀинца и бывало такое, что цхьацца долу синтарш дӀа ца летчий, и хьан настроение дӀайолуш из-за этого? Цхьа сагатдеш а, цхьа синтар дӀа. Ас эцчул синтар цхьаъ ден ца луш ма ца йисира сан. И йий ма йиззара, перегной тосуш, дӀайоьхначул тӀаьхьа оцу кинча тӀехь дара 20-30 литров, вайн догӀа догӀуш делахь, хи дотта оцу синтарна гонда, и дӀалатийта, ден ялийта. Элхьамдулиллахь, Дела, хьуна хастам бу-кх. И шайла синтарна ден ялар-кх сан. Ден ялар суна, цунах гӀуллакх хилар. Хьан гарехь чӀогӀа дукха хӀума хууш ву царах лаьцна, дитинаршах, массо а хӀуманах лаьцна, да? ХӀаъ. ХӀинца и информация мичара йолура хьо? Моццал деза ду, хӀинца ахь беш болу белхан царний и хаарий, всегда познавать всё новое и новое. Цунах жоп лур ду хьуна ас. Во-первых, ялх ю, ворхӀ ю по садоводству яблони кинчкас эцна. Оцу кинча тӀехь вуьйцу, как выращивать саженцы, церан ши шо, кхо шо хилча хӀун дан деза, тӀаккха 10 шо даьлча хӀун дан деза, обрезка муха ян еза, кхидерг, важдерг. Нагахь санна шеко елахь, мила ву хууш, хьенех ву-кх. Суна эхь ца хета хӀума хаттарх. ТӀе а вахана, Делахь, иштта положение яра, ас хӀун дича бахьара дерш, обрезка. ХӀинца густой хуьлу, густой хилча, и Ӏаж густой хилча, маьлхан зӀаьнарш ца кхета оцу Ӏожан. И маьлхан зӀаьнарш ца кхетар бахьана долуш, и цӀий ца ло Ӏаж. ЦӀий ца белча, дӀа ца юьйцу. ТӀаккха суна зен ду. ТӀаккха ас хӀун боху? ХӀинца соьца ца ело обрезка, со воккха ву, 3 метр, 4 метр лами тӀе хьалаваьлла обрезка хан яц, но тем не менее, 40 Ӏажам бина ас айса. Хоть мне 82 года, виса бина ас. И хууш волчуьнга хатта а ватта, Дала бехк ма белла, иштта шу положение. Ас хӀун дича бахьа дара? Со дагаволура-кх, цо хьа а волура. ХӀинца обрезке таг веана, хьажа хьуна обрезке хаьа хаьа. Нохчийн маттахь нилх де, сан Ӏаж нилх бе. ГӀазкхийн маттахь проживание олу цунах. Кхин хӀума дан а ца веза шуна. И дан хуур дуй хьуна? Хуур ду. И Дела реза хуьлда хьуна аьлла, иштта обрезке тан-кх ас. ХӀинца ахь заданный вопрос-ответ муха ду аьлча, сайна ца хууш волчу стагана хуучуьнга вода а воьдий, дагаволура-кх со. Цо бохург дора-кх. ХӀинца хӀокху Ӏаьржийн положение, хӀокху берашан положение муха ю аьлча, у каждого свои понятия, шен понятие ю-кх. ТӀаккха тхьора цхьана заманчу да-нана пхьарс доьхку сахьт леладора-кх. И массо а стеган сахьт шен-шеннаг дика ду моьттура. Цунна тӀе. И каждый думает, что он делает правильно. А неправильно хӀун ду, хьажал, плодовое дерево хӀун ду? Ему нужен свет, тепло, вода. И кхо хӀума ю цунна. А азотное удобрение хӀун ю? Азот, фосфор, калий. И кхоъ ю. Лаьтта тосуш. И подкормка олу цунах гӀазкхийн маттахь. ТӀаккха и подкормка, азот, фосфор, калий, и кхо хӀума елахь, обязательно хьан беш латор ю. А и ца хуьлий, гӀаш хир ду хьуна, Ӏинда хир ду хьуна, Ӏаж хир бац. Шадерг хир ду, Ӏаж хир бац. Ӏаж хир бац. ТӀаккха хилийта гӀерта со. Со бехк и бу хилийта гӀертар. ХӀара болх суна беза а беза, и цундела хӀокхунна тӀе гӀерта со. ТӀаккха хӀокху берашна я сискал хир яцара те уьш, иштта дог олу йолуш ву. Тега хӀума хилча хазахета суна. ХӀунда йоцчунна тӀера хир ца яккхийра, хилар волахь ду хӀума. ХӀокху бусалба динан массо а в достатке хӀоттар бара-кх сан даге хьаьжча. Вай шадерш адамаш ду-кх. Да. Адамаш ду, тӀаккха наггахь цхьацца денош хуьлу цхьа сингаттам болуш, цхьа настроение йоцуш, оьрсийн маттахь аьлча. Хьайн настроение йоцучу хенахь дуьххьара меттиг хьо вогӀуш волу хӀун меттиг ю дуьйцур дарий ахь соьга? Дуьххьара со меттиг, воьдуш волу меттиг боху ахь? Хьан настроение ца хилча. Дуьххьара вай Дела хир ву дог чохь. Масалан, шен семья йолуш Ӏаш волуш волу стаг, это считается государство. Ну, не государство, но микрогосударство. ХӀунда лулахь тарвала веза, экономика бохуш, масалан, Ӏожалла кога кӀелахь ма ю, стаг велча, наха хьайтахьа, хӀара стаг дӀаверза, йолург Ӏаш ло суна, ца алийта. Жима и хила деза, ахча а хила деза стеган. Ницкъ кхочу кепара достатке шен доьзало кога йо, тӀе йо, хӀума хила еза. Ийман хила деза, ислам хила деза, гӀиллакх хила деза. Уггар коьртаниг адамалла хила деза стагехь. Адамалла долуш волу стаг вуй, и адамалла долуш волу стаг вуй, никогда в жизни ахь цуьнца гергарло лелахь, йоӀарш хӀуттур вац хьо. Сперва надо понять, что такое адамалла или человечность гӀазкхийн маттахь, а потом из этого вытекает всё. ТӀаккха цхьацца верг буквально дуй, 20 сантиметров ахь ара оьзна латтий, чу оьзний, вовшийн вас еш, дар-дацар деш, даже вийр тӀе а доккхуш. Оцу шайтӀано деш ма ду иза. Ва юхавала иштта делахь, юхавала. Ва тарвала ма веза, лулахь тарвала веза. Юкъахь тарвала веза, нахаца тарвала веза, гӀуллакх доцург дийца мегар дац. ХӀара мотт ахь хаза лебахь, хаза ма хьуна вон лебахь, массара а безам бора, одинокий волк хир ву бах ас. Сан понятие иштта ю-кх, во всяком случае. Тарвала веза, адам деза деза. Шахди, хӀинца цхьа хӀума дуьйцур дарий ахь, хӀинца урожай яц. И кхиар хала дуй хаьа суна, ахь элира кхиадар, и Ӏежа кхиадар хала ду, чӀогӀа йоккха процесс ю. ТӀаккха кхианчул тӀаьхьа и урожай реализовать ян а ма еза. Цунах лаьцна дийца вайшинна? Ерзо еза боху, дӀайохка еза боху ду-кх хьан. Реализация, сборка урожая, тӀаккха дӀайохкар а. ТӀаккха юха хӀинца Ӏаж бохуш долу хӀума чӀогӀа хьанал хӀума ду сан гергахь, хӀунда круглый год человек занятый. Хьажал, Ӏаж хьабоккху, охьабилла беза, его надо хранить 3-4 месяца минимум, а то и 5 месяцев. А хранить дан хьуна цхьа ша берг бахкалой, цхьаннах вукхунна цамгар долуш хӀаллакьхуьлуш. ТӀаккха уггар коьртаниг хӀун ду аьлча, хӀокху Ӏожах лаьцна. Шен хенахь молта вур ду. День-два ты запоздал, молта ву, уже не тот эффект. Чёрным по белому написано. И иштта ду-кх цу тӀехь. Цундела сан ницкъ кхочун, дӀадаханчу шарахь дуй цхьа тезет аьлла, тхо ца хуьлуш тӀаьхьа диса тхо. И плодожорка бохуш йолу, и садалу, оцу Ӏеса шу ян дог дийна, ас гойтура, дона, хьало, хӀокху керта чу а массанхьа охьадаьхкина Ӏохкуш ду-кх уьш. Где-то, если не соврать, 700, 800 цхьа тонна хилла, Ӏа ца Ӏаккхи Ӏаж. ХӀинца хӀокху лекха дара уьш. ХӀинца ас хӀун дина? Кертал ас арабаккхахь, масана догӀуш, дуьйцуш, бежана хилча цо бийча, легаш хӀоттийча, шариӀата и бежана сох хьарчдо боху. И ца хилийта ас, оцу санна чухула керта юххула охьадаьхкина хьуна гуш ду-кх уьш. ХӀоккхул кучка йира кхин, хӀоккхул кучка. Нахана со бахьана долуш сингаттам ца баккхийта суна зен хиларх, это никого не волнует. Нехан сан безам ца байчхьана дуй, со мегаш ву-кх. Алхьамдулиллахь, Делан хастам бу-кх. Хранить дан хаа деза. ТӀаккха и хууш а уггар хьалха и дуьйцуш Ӏаш волу со а вац. Хранить дан условия хила еза, хранилище хила еза. ХӀинца сайна хетарехь бохург ду ас, кораш буьйсанна хьадаьлла деза. Хьо хьала ма гӀаттинехь, кораш, неӀ хьаяьлла еза. И буьйсанна шийла ма хуьлий вайн? Ӏуьйранна хьала ма гӀаттинехь, кораш, неӀ тӀетата деза, чтобы вот этот холод содержался в хранилище. ТӀаккха кхул тӀаьхьа шайн кӀора целая академия ма ю садоводство. Это не каждому доступно, бакъволу дийцича, хӀунда аьлча кху тӀехь мозги должны работать. ТӀаккха со хӀун ала гӀерта аьлча, айхьа хранить дечу хенахь, масана охьабоьжна Ӏаж яьшки чу билла мегар дац, хӀунда аьлча масана чуьрко я мозо юха хуьлу, он начинает гнить. Иштта ахь нисдина, первый сорт, второй сорт, третий сорт нисдина ахь уьш хранилище чу дохки, ас ма бахара буьйсанна кораш хьадоьллуш, Ӏуьйранна хьала ма гӀаттинехь дӀаоьхуш. Вот таким положением сохраняются яблоки при хранении. ТӀаккха цул совнах, цхьа шийла латтош шайн кхоллар цунах, Асхимат. Ийца йиш хилча-м кондиционер отрегулировать дина, хӀоттор яра. И ийца йиш не каждому доступно. ХӀунда аьлча кондиционер дала деза, дӀахӀоттор дала деза, кхин дала деза, важа дала деза. Но тем не менее, къар ца луш, дӀатийсалуш ду тхо. Со а ву, нах а бу, беш лелош берш. Шехди, хӀинца сельский хозяйство юкъа йогӀуш ю кхера направление, растениеводство. ХӀу иза. Иза тӀаккха бежан уьстагӀ леладари, зӀакардаьхниг леладари хьуна хӀун аьлла хета? Насколько это полезно для нас? И леладича. Здесь очень крупный вопрос и хороший вопрос. Но дело в том, что тахана дерг кхана дац, кхана дерг лама дац. Иштта меняться деш харц дина ду кхара, иштта вайна ма хаъара. Хьажал, молханаш хьалха доступной цене дара. Ӏаж доступной цене бара. Дела вахана бакъ ма ду иза. Иза нохчийн маттахь гоьч олу цунах, гӀазкхийн маттахь купорос олу цунах. И купорос цӀа тухург 1300 туьма даьлла-кх сан. Массо а диттинарш? Да, массо а диттина. Лалула сен дерш туьма, 1300 туьма. Ну, юьртахь Ӏаш волчу стагана, балхана некъа а волчу стагана ахча ду-кх иза. Ну, суна и ахча ца хийта-кх. ХӀунда ца хийтара, хӀара болх сайна беза дела. Последнюю копейку отдам, но Лело хьалха ха чу дов ма дан висси. Ас кӀанте хӀун боху, со дийна мел хӀума лелор ю. Со кхелхий, хьалахь лелий, хьалахь ма лелий. Ну, наха эр ма ду, хьажа, Дела, ма дика лелийора-кх дийна волчу хенахь, хьайнахь милахь. Эхь ву, нахана хаа лаьа суна. Шахди, кхин а цхьа хаттар дара сан. Эшам сан шорта дара, делахь, хӀинца вай долуш ду уже. Делахь вай мукъа ду. Дагахь бала хӀума ма дита. Шахди, и Ӏаж маьрса хилар дац, хьан клиенташ а хир бу-кх, соответственно. Бадар. ХӀинца клиенташах лаьцна дийца, благодарный буй хьан клиенташ, шорта? А теперь цунах дика дийца. Дилишес волуш Ӏаж бу. А нохчийн маттахь цӀумара йолу Ӏаж бийзар олу-кх базарахь. Мерза бу и, хранение дика ю цуьнан, 5-6 месяцев. ТӀаккха ас разнообразие сорт яьккхина. Сан Дилишес бу, Симиренко бу, Айдарет бу, Голден Дилишес бу, цхьа можа Ӏаж, и бу. ТӀаккха дукхахьолахь спрос йолуш ерг, и муцӀар йолу Ӏаж безара шена, и буй хьан олу. И муцӀар ерг Дилишес бу-кх иза. ЧӀогӀа чам дика бу цуьнан, ахьа мел дукха бахахь, чам дика болуш, хранение дика йолуш Ӏаж бу-кх сан. Дукхахьолахь и Дилишес болуш Ӏаж бу сан кертахь. И заранее дуй, и хӀун сорташ дӀайийча мегар дан дезаш, хӀун синтарш ийца аьлла, иза гегӀал де яц накъост вара, дага а ваьлла, иштта йийна ю-кх аса синтарш. ХӀунда аьлча хьо тӀехь хьоьжуш дерг уггар коьртаниг хӀун ду, хьанал къа ду. Круглый год къахьега дезаш болх бу-кх хӀара. Круглый год. Ас перечислить дира хьуна. ХӀинца хьадахий, хранить дан деза, дӀадохка деза, юха хьо и дина валале ду, обрезка еза, тӀаккха молланаш деш деза, баттахь шозза минимум молла тоха деза. Тора ас ала ма элира, молланаш меха дара хӀинца, и хӀун динарг Америко цхьа хӀун ю йинарг? Санкцеш. И санкцияр бахьана долуш, а молланаш даздела, даздаллехь, со дийна мел вара дӀахеца дагахь ма вац со, Дала мукъалахь. Лелор ю-кх, лелойтар ю-кх аса. Дала мукъалахь. Лелойтар ю-кх. Шахди, чуьрчара иштта желание проявлять йой хӀара лело? Хьуна гӀо деш, хьо царна иштта арабовлуш, кхуза бешнашка бохуш? Мне не волнует ихнее желание. Исполнение должно быть. Армия со вахана волуш, Германия армия вигара со. Цхьа иштта вуй, вунадин, меладин хьало, авиационный полкера механикаш дара тхо, кхуза обучить дина цига дахана Германия. Иштта аса элира, с Николенко иштта ваха ма лаьара суна аьлла. И Николенко бохуш верг, уьш старослужащий дӀабоьлхуш бу тхан пополнение. ТӀаккха старый молодой служащий армия кийман тӀебохуьйтара обслуживать дан. ТӀаккха командире ас боху, мне желательно с Николенко. Суна мер кӀел веана боху, цхьа гамбал ю, цхьа 2 метр дехьа долуш. Он. В армии нет желания. В армии есть исполнение. Не знаешь — научим, не хочешь — заставим. ТӀаккха нохчий витла, гӀо, хала дуй, ша болчу ирветта. Дела дӀа хӀинца хӀун тоьхча, кхарта хьайчу вуллур ву, къандар да-нана ду. ХӀун деш бахьа дан деш, дӀанехьа а ваьлла, дышать нечем, и шина вид дӀаяьккхина ас. Оцу командиро хӀун элира аьлча, хьавоьлла аьлла, чувалий, хӀинца хьан дагахь дерг хаьа хьуна суна, элира цо. ХӀинца шуьца ойхьаза вала дагахь ву, Дела дӀа бан ду иза. Нагахь санна хорошим солдатом хочешь мобилизоваться, дӀабаха лаьа хьуна, ты будешь делать то, что я говорю. Но если ты будешь другого мнения, самое худшее стройбат всегда кхочур ву, элира цо соьга. ТӀаккха хӀинца ахь аьллачун бохург ду, иштта желание юй те, иштта чохь боху, Дела гӀо, ас хаттам ца хӀотта. Хьалаттал, давай, пошли, вале дуй. ХӀокхуза дан дезаш дерг, хӀинца обрезкин синтарш, минтарш, хӀинца кхуза ду ас, и буц хьалаьрча хьакхийзаш ю, чтоб чистота была, чтоб не развести здесь, и садолу хӀуманаш юй, хӀунда окукливаться деш, юха царах полларш а хуьлу, тӀе а ховша, Ӏуьргаш а, и иштта положение ю кхунна. А шен кӀорге ю кхунна. Буц хьокхийта, Тачканаш царна массо а диттан шиш-кхокх тачка и охьаюхкийта. И сан ницкъ кхочур дуй, оцаьрга дайта гӀерташ волу со, я хочу привить любовь к земле. Латта дуй, латта — это кормилица. Ну, къахьегам деза, ну, къа ца хьегча хӀума ма ца хуьлу. Ас ма бахара тхан дайшка кӀантталлах, йозанца санна болх беш, ахча дохуш вац, иштта хьацар, хьажа тӀе дӀа а хьоьжуш къахьега деза, къа ца хьоьгехь, хьо нахала ваьлла а ву хьуна. И ас хьа а лаьцна-кх. Из этого принципа волуш ву со. Шахди, интересно узнать, я думаю, будет нашим зрителям подготовка деревьев к нынешнему сезону, к будущему сезону. ХӀинца вообще и подготовка муха дӀайолуш ю с самого начала? Ты имеешь в виду саженцы или деревья, яблони? Именно сами деревья. Сами деревья. Дийр ду. Хьажал хӀинца, Ӏаж хьабоккху. В своё время листопад, листья охьайоху. ХӀокху бешах цхьа лист ма йита боху. Цхьа лист ма йита, цхьаъ, шиъ йита, итт йита, ма йита боху, хӀунда аьлча и охьадоьжуш долу хӀара шадерг арадаккха боху. АрадаӀа цӀе а тасий, яге боху. ХӀунда аьлча ша йолу вот этот грибковое заболевание, оцу охьадоьжучу гӀа дуй, хӀокху керта диц цунах хуьлу боху. ТӀаккха соьга кӀанта боху, вай и хӀун къамел ду арадаккха, хьало хьуьнах долуш долу Ӏежаш дуй, гӀа дӀадаккхарна хӀун ду ца хаьа, но тем не менее, лата беш, иштта дохкуш ма ду вай, ломахь Ӏежаш боху, дукхах боху, хьажа. Шина шарахь, кхаа шарахь цӀа латабар ша ду. Ӏаж. Массо а шарахь латабар ша ду. Ала хьуьнах болу Ӏаж оцу эпирал бӀаж санна хуьлу. Потому что нехватка у него вот это удобрение, уьйзуш йолу хӀума юй, цунна бухь яц, цунна юхкуш стаг вац. ТӀаккха цхьаьллиг цхьа обрезка яц, кхин дац. На самовыживание бу-кх оцу ломан долуш долу Ӏаж. И га дакъало, юха потихоньку, юха кагло, охьадужу иза. И хӀума ду, тӀаккха юха люди задумывались, Делахь хьуьнах Ӏаж ма хуьлу, кхин важа не в достатке было для людей. И подумали, а что если сажать? Иштта сажать деш, иштта хӀокхуьнан принцип бохург ду-кх сан иза. Иштта дӀабахана, иштта дӀадахана гӀуллакх ду-кх хӀара. В народе бохург ду-кх иза, халкъана юккъехь. ХӀунда аьлча недостаток, хьуьнах болуш болу Ӏаж, это недостатки было. Цундела колхозы, совхозы, предприятия, хозяйстван яккхий бошмаш ю-кх адамийн Ӏаж хилийта баа. И цхьа агӀо ю. ХӀинца заданный вопрос. Подготовка. Подготовка хӀун ю? И гӀа арадаккха деза охьадоьжуш. ЦӀе тесна дагадо деза, зола — это кальций. И юкъ по 1 килограмму оцу гондахь юккъе, гондахь лахьана охьайохкахь, хьан Ӏаж цӀарула цӀе хир бу хьуна, дика хир бу хьуна. Это удобрение, кальций ю иза, готовый. ТӀаккха цул тӀаьхьа дуй, вайн ло дилча, нагахь санна, кхузахь хи генахь дац хӀинца со Ӏаш волчу, 3 метра ду хи. Эца шо, эца хи дилчхьана волуш, цхьацца меттехь 8 метр, 10 метр, 22 метр ду хи, глубина. А цигахь полив хила еза. Да, после обрезки ян еза полив, после цветения ян еза. Поливать дар. Ас кхиъ дар, иштта ду аьлла хета-кх суна, сайна хуур ду-кх ас дуьйцуш дерг. Цхьа дехар дара сан. Лелошчо, желание йолчо, беш лелаяр, огород лелаяр, я зӀакар даьхни лелаяр, возможность. Призыв йийр яцара ахь вайн нахага? Вайн нахага хӀун эр дара ахь? Ас нахе хӀун эр дарий? Шен керта ков долуш волу, шен дӀайийла меттиг елахь, шен латта делахь, хох бийна, саьмсех бийна, баклажан йина, кемс йина, и латта пустовой ма латтийтийша боху ас. Ма латтийша, это дукха хан ю аьлла, земля — это кормилица аьлла. Цунна а дена, беро йиъча сагӀа ду иза, олхазаро зӀок тоьхча сагӀа ду хьуна иза. Хьо занятый ву. Когда человек не занятый, у него дурные мысли приходят. Где бы урвать, что бы украсть. И ца хуьлу къахьоьгуш волчу стагана. Цамгарш хуьлу. Цхьацца верг, та мел велла стаг мотт беза. ДӀатаӀа. ДӀа мел таӀа кхин сов деза иза. И дӀатаӀар, наб бер боху ду кхин. Ой, наб беш дуй, вахар хир ма дац стаг. Къахьега ма деза. Хьан латта делахь, Дала хьан делла цхьана бахьанеца хьуна латта, къахьега а цу тӀехь. Хьайн лаахь саьмсех бе, хьайн лаахь кхиег е, важиг е, хьайна пайдехь хеттарг е, хьуна цунах гӀуллакх ду, нахана пайда бу иза. Мукъа ма Ӏе боху ас, мукъа ма Ӏе. Мукъа ма Ӏе. Сан 16 шо кхаьчча дуьйна дӀа болх беш, пусонаш дуьйна, хӀара тӀом болабаллалц дуьйна дӀа болх бина стаг ву-кх со. И за эти 28-30 лет цкъа бен отпуске ца вахана. Ну, элхьамдулиллахӀ, Делан хьуна хастам бу-кх. Нехан декхаре а ца вахана, нехан хӀумане са а ца тийсана. Миллиард цуьнан делахь а. Делан охьана иштта хьал долчу нехан со чу вахча дуй, масана оцу стол тӀехь масана хьаяьккхина чӀуг хӀуманаш моментально ракета санна ара ма волу со, масана кхечу беро эцча сох дагабан бийр бу-кх аьлла хеташ. ХӀунда эти вещи надо знать. Нехан хӀумане са ма тийса. Цхьана бахьанеца Дала делла цунна иза. Хьуна догӀуш делахь, хьуна лур дара. Сан понятие иштта ю-кх. Нехан хӀумане са ма тийса, къахьоьгуш, хьайн сискал яа.